Nini bagai ang tamle khaya tongkha sara sungsarni borok boino nini bagai walai kya asukwa le mani yagulo bupe hamya saya hinjak mani yagulo nangana logri tongmase tamo khene te khorsa ka hamani pa kya henge ano logiya kare sachonki bibi kalangi thango garingo kani kha chuklai mani dinro muju tong khang ta bukko chini yak kini khero mui hamlai mani ro buchungno onek rama chusaklai mani chungkani best couple hanai boni nosora nangkhana chinyo kathar hamjakmu Via ke boni nosor nanga nazo nangnaya nini sitomong hamya na site khorsa bai thango aboni ni hijaya buni dusui tamule mana ni jini borsha hamya henge sakbangni bagi wan sogai nangbai logi shong hane chongai himani nangwa shak ni shimi wan chogai sungsani buskanga na hamya sinamai ano yakare kibu kalangi thango wan sugyanin kisafano nang thangmani ya gulo ano sungsarni borok tamu hanai wan sugyanin kisafano nang thangmani ya gulo sungsarni borok ano tamu hinai angbo ma haike o sungsar besini jaknai ani asak saya kwang ma angni ni baga jotono no kutu kha jotobo ni wala kya tabo last day on getting sa ano yakari thangka khorsa borok ni bagai ang onek no kapna ni musungu agi hinga hinge nang ani bagi bunya karo tabo kungke nang bunyi baga ano yakaro revenge hai nong shu tama shile zaka de nang ngwe tongani na tamu un chabe manya ni mu chumung tamu no tamu ni baga ano na shile zaka tangi anom se ki hit khai ang me haksalo thangna ni mu chung zaka ang bono na hamse ge yabli ang no onek no hamsa ko no sapung hopung ker khayu kutugu hinu sora hamya no hinu shawo ka hamono no support khayu hyperse nangani logi nangi abo ani dusya abo ni dusi kubi hamjak mung afro saimano borong mono shiro jefro a kubi hamjak ne borok haksala thango nangmo salja saimana nani kubuite kathar hamjak mung no tin begam shukna khakrai no tin bin chadgan hanai duhi no tin bin chadgan tong please kala kher kono haya tapokdi te dol rok ani kisa sori hamyang jak ang dini video sa upload khlaiman glakni tongmani haipano customers ka record khlai upload khaini himan chuka tangke khakrai no tin bin chadgan hanai nge judi chadgan tong please ke like share comment hanya tapokdi hamba jotono kaham kurang otongdi